A nawr am gael sgwrs hefo cyfaill arall, Brian Thirsk o fudiad Sylfaen o Gaernarfon yng Ngwynedd. Brian, croeso. Hi, diolch. Gai ofyn I ti, be di natur y gwaith da chi'n neud yn Sylfaen? Dwi'n gweithio mewn cynllun datblygu cymunedol sy'n gweithio mewn cymunedau tlawd a gweithio I hybu pobl cymryd fwy o reolaeth ar eu bywydau a weithio mae hwnna'n golygu bod nhw eisiau cychwyn rhyw fenter bach sydd o bosib yn ennill arian. Ardderchog, dwi'n gwybod o brofiad bod y gwaith yn lwyddiannus ofnadwy a mae yna ddipyn o drac record acw. Oes, a dros y blynyddoedd, da ni wedi helpu sefydlu nifer o fenter, wel, ddim ni sefydlu, ond da ni wedi cyfeirio pobl at rhywun fel bethau Cynolfan Cydweithredol Cymru fel enghraifft, efo sefydlu cyfansoddiad M&Arts ac yn rhall. Ardderchog. A gai ofyn I ti, Brian, be wyt ti'n feddwl fydd dyfodol y sector mentrau cymdeithasol yn gyffredinol o 2012 blwyddyn nesaf ymlaen? Dwi'n mynd sefyllfa anodd iawn ar y pryd. Hwn di'r cynhadledd cyntaf sydd wedi bod erioed. Mae yna elfenna dwi'n mynd gyffyrddus amdan. Dwi'n meddwl nes I ddisgrifio fo mewn gweithdu bore yma fel mae'r cymffon yn ysgwyd y cu. Yn yr ystyr mae'r bancwyr yn dechrau dod mewn, mae pobl efo arian. A maen nhw'n hybu ni fod dipyn bach mwy entrepreneurial ac yn y blaen a cymryd risg yn y llall. A dwi'n derbyn hynna, ond pam da chi'n gofyn I fudiad neu criw grŵp sy'n mynd byw mewn ardal tlawd I gymryd risg, wel, di'r arian nes dyn nhw ddim yn sefyllfa I wneud. Ac dwi'n ofyn yr elfen cyfalafol sy'n dod I mewn i'r fenter ar y bryd. Felly, bod y mudiad yn un sydd yn ehangu ac yn tyfu, yw ti'n credu mae'r rhaid I ni gyd fod yn ofalus a cymryd gofal yn y ffordd mae popeth yn datblygu? Ie, sicr I ti, mae yna berig bod ni yn, os da ni'n derbyn y geiniog, fy na reolaeth ar pa ffordd da ni'n mynd. A mae hwnna'n achosi bryder I mi. Ardderchog, diolch I ti, Brian. Jyst fel cwestiwn ola, mi nes ti gyfeilio yn sydyn at y deuddydd da ni wedi gynnal yma ddoe a heddiw at y cynhadledd. Be wyt ti wedi feddwl ohono fo? Ti wedi mwynhau beth ti wedi weld? Ydy o'n gyfle I rannu pryderon yn hytrach na pawb yn camol I hynna? Mae yna ddywediad yn Saesneg, does. A bit of a curious egg, dydy. Good in parts, de. A fel ydy o I mi, mae yna bethau ardderchog di bod yma. Fel enghraifft, Hugh Rolo, bore yma, ddoe, a Liam Black, ond mae beth eraill, dwi ddim yn gyffyrddus efo de. Felly mae'n edrych bod gynnu ni ddigon o waith a ddigon o bethau I ddatblygu ac I weithio at yn y dyfodol. I fodlon I fi, ie, ond ar y llaw arall, mae'n dwi. Arbennig, diolch yn fawr iawn I ti, Brian.